Salom. Sali nari ihatahon hanami tene. Salom. Salom ma ihatahon hanami hubani nasiam bapa, sonai homa hubani nasiam inang, sonai homa hubani nasiam na maposo. Sonai homa hubani nasiam na mengikuti ibadah kebaktian Mingguta on melalui live streaming. Hun GKPS Padang Bulan, ihatahon hanami, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, halani ibere do panorang na jenges hubanta sadari on, ibere do kesehatan na jenges hubanta, boi hita martumpu i gareja on, laho mengikuti kebaktian ibadah Minggu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Goran ni Mingguta sadari on ai ma Minggu pa-12-hon dob Trinitatis, dengan topik Minggu, patorsahon parlaho ampa pambahenan. Model ibadahta ai ma model D. Janah na padaskon hata ni Tuhan banta sadari on ai ma inang PW Narsinta Manik. Dear Bapa Inang, hita haganupan, paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami panorang hubanta haganupan untuk mengambil sikap saat teduh, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibadahta boi mardalan ibagas na dear. Saat teduh kita mulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam. Ai ma na mangkorjahon hasintongan ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlaho ibagas toruh ni uhur i lobei Naibatamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah paridop ni uhur na tarsulur, ihasiholhon uhurmu do manggoluh hanami ibagas hatuahanmu. Domma bagei dalan ibahen Ham mamuhoi uhurnami, ase itandai hanami harosuh ni uhurmu. Martoruk ni uhur do hanami nuan mangindo hu Bamu. Bere Ham ma Tonduymu na pansing in bannami, ase porsaya hanami bani holongmu, na gabe harorohan ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amin. Hundul ma kuria. Ai marjumbalang do goran ni Tuhan, haganupan jolma maningon marsombah do, sai hagoluhkon ma hata ni Tuhan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon ayat 2, puji ma Jahowa. hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in hubannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marnapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami hubani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosanami, holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Malas uhurta, halani domma isasap Tuhan dosanta. Ibere do panorang na jenges hubanta laho marayakkon Tuhan. Janah ibere do panorang banta laho mambaritahon hata ni Tuhan janah mandalankon. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 341, ayat 1 pakon ayat 3, Ari na madear tumang. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 8 ayat 34 das hubani 38. Dear ase ipairik-irik hita ibagas uhurta be. Sonon ma hatani. Pasal na mangirikkon Jesus. Dob ai, idilo Jesus ma na mabuei ai rap pakon susianni ai, nini ma dompak sidea: Barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, Iporsan ma silangni, anjaha iirikkon ma ahu. Ai barang ise na sihol paluahkon hosahni, ai do na magouan hosah. Tapi barang ise na magouan hosah halani ahu ampa halani Ambilan Na Madear, ai do pagoluhkonsi. Ai aha ma gunani bani jolma, age ganup dunia on bani, anggo magou do tonduyni? Ai aha ma tarbere jolma bahen tobus ni tonduyni? Ase anggo adong na maila halani ahu, barang halani hatangkin i lobei ni bangsa parbangkis anjaha pardosa on, Anak ni jolma in pe maila do pasalsi, anggo roh ma ia ibagas hasangapon ni Bapani rap pakon malekat na mapansing in. Martuah do na manangar hata ni Naibata. Amin. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Irikkon nasiam ma ahu, nai hata ni Tuhan, sai parnalang ma dirimu, hatangku malah arga. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 107, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 7, irikkon nasiam ma ahu. Marmogah-mogah hita be laho mangihutkon Jesus. Dagingta age tonduyta pe ulak-ulakkon ma bai Jesus, dodingkon hita ayat 7. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Ham Tuhan Jesus, Raja ni ganupan, tubuh humbai Bapa in, haholonganku sisombahonku, sahalak Ham do Tuhankin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 242, ayat 1 pakon ayat 2, Ham Tuhan Jesus. Ham Tuhan Jesus, Raja ni ganupan, tubuh humbai Bapa in, haholonganku sisombahonku, sahalak Ham do Tuhankin. Talun jenges do, juma pe jenges do, na maratah-ratah in. Jesus tarlobih bai hajengeson, sibahen malas ni uhur in. Dodingkon hita ayat 2. Talun jenges do, juma pe jenges do, na maratah-ratah in. Jesus tarlobih bai hajengeson, sibahen malas ni uhur in. Shalom ma banta haganupan, Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Naha kabarta? Luar biasa. Ipasu-pasu Tuhan Jesus tene. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami sahaporsayaon na mengikuti ibadah on melalui live streaming. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Na parlobei padaskon nami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun bani bulan September, minggu parlobei, tanggal 1 sampai tanggal 7. Selamat ulang tahun hubani Kaila Karita N.G. Suseno na marulang tahun bani 1 September. Selamat ulang tahun hubani Inang Baskita Barus Aliaska Azrina Purba, Reisia Ivana Turnip, pakon Eklesi Dakeira Damanik, na marulang tahun bani 3 September. Selamat ulang tahun homa hubani Inang Sirley Saur Mauli Mutiara Sihombing, Renata Septina Damanik, pakon Hans Yosia Simarmata, na marulang tahun bani 4 September. Selamat ulang tahun hubani Fioneta Diarni Sumbayak, na marulang tahun bani 6 September. Selamat ulang tahun hubani Bapa Pendeta Jaharianson Saragih, pakon Inang Sintua Friska Irnawati Purba, na marulang tahun bani sadari on 7 September. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Jesus. Na paduahon, bani minggu na roh tanggal 14 September, boi idah hita na martugas parambilan Pendeta Dr. Jusni Herlina Saragih, Pendeta Resortta na baru, Koordinator Sintua Laria Rajagukguk, ase ihobaskon nasiam ma on tene. Sonai homa torih hita bani halaman 2, daftar partonggoan, jadwal partonggoan, sektor 1 das hubani sektor 7. Secara khusus sektor Jeriko, sektor 5, adong ralat, Tertulis tuan rumah bani tanggal 12, keluarga Haris Martin Purba, seharusni keluarga Bapa Saisitong Purba, ase catatan ma on bani nasiam tene. Bani halaman 3 boi idah hita laporan keuangan per 7 September. Diatei tupa hubani hita haganupan na dob marbanggal ni uhur na mambere persembahan, ase lambin ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, atap adong na hurang pas bani redaksi atap pe angka, boi menghubungi bendahara kuria. Na berikut ni warta kegiatan jemaat, dong piga-piga na sihol itekankon hanami, na parlobei sakramen pandidion. Bani minggu na roh on, 14 September, ibahen hita do pandidion i kuria on, atap ise nasiam hita haganupan na sihol pandidihon niombah, ase boi ma mandaftar hubani pimpinan majelis jemaat. Retreat na maposo pakon pelayanan kasih sektor 5. Jadi bani ari Jumat na lewat tanggal 5, iberangkatkon hanami do na maposonta pakon sektor 5 hun gereja on, ai ma na laho mangadongkon retreat hu Wisma Metodis Parapat. Anjanah sektor 5 mangadongkon pelayanan kasih hu GKPS Resort Tigaras. Sadari on sidea mulak, tonggohon hita ase boi haganupan acara mardalan jadi pasu-pasu hubani na mangadongkon pakon na ikunjungi sidea, sonai homa boi das sidea hu Medan on mulak ibagas na sehat-sehat. PA inang ari Selasa boi idah hita bani tingtingta, sonai homa pakon inang sektor Jerusalem. Anjaha tambahan, ai ma PA inang sektor Galilea, bani ari Sabtu 13 September 2025, pukul 17 WIB, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Emeritus RB Damanik, parambilan Pendeta CHE Purba, tema Tangan Kanan Allah Penuh Keadilan. Ai ma hubani nasiam inang sektor 4, ase catat nasiam ai tene. Na berikut ni pelayanan kasih, misi anjaha manggalang hu lobei. Bani Sabtu 20 September 2025, iundang pengurus GKPS Resort Lubuk Pakam do kurianta mambahen kebaktian penyegaran iman atau pe KPI. Marianan i GKPS Lubuk Pakam Kota. Jadi Bapa Inang haganupan, iontang hanami do hita haganupan, ase sirsir hita roh hujai, halani malam minggu do homa ai, anjaha dohor do Lubuk Pakam Kota, ase anggo boi namin bahat hita na roh hujai tene. Jadi untuk mendukung pelayanan on, irencanahon hita do manggalang hu lobei bani ari Minggu 14 September 2025. Sadalan homa hujai iadongkon do training konselor hubani hita haganupan seksi-seksi na dob isurati hanami, pakon hita haganupan majelis na sirsir gabe konselor, ase roh ma hita bani ari Kamis 11 September 2025 pukul 19 WIB. Na berikut ni bani hita do homa pembinaan warga gereja bani ari Minggu 14 September, siluk kaluar minggu, na marjudul Mengasihi Sesama, na binobanhon ni Pendeta Dr. Jusni Herlina Saragih. On ma homa sekaligus sebagai perkenalanta holi, ya, iarapkon hanami ase bahat hita roh tene. Ipasirsir do makan siang ase roh ma hita haganupan. Na berikut ni malas uhurta Bapa Inang, tahun on boi tercapai 81,6% toktok riapta. On prestasi na tertinggi ni uhurnami sadokah hanami adong ibani PMJ. Ya. Terkumpul total 19.000.450 rupiah. On haganupan halani kerjasamanta, malas ni uhurta, sonai homa pengurus sektor na terus bersedia mangumpulhon tene i sektor-sektor. Terima kasih ma hubani Tuhan, terima kasih hubani kerjasamanta haganupan. Na berikut ni training atap pe sosialisasi sistem manajemen gereja. Malas uhurta Bapa Inang, domma ipasirsir Komisi Pelayanan Digital sada sistem informasi, boi iakses hita holi melalui link na dob bani tingtingta. Anjaha sihol hanami ase haganup pengurus sektor boi mempelajari penggunaan, halani bani sistem on boi ma holi absensi sektor partonggoan secara online, ase ipelajari hita. Iadongkon training atap pe sosialisasi bani 13 September 2025 pukul 15 WIB i ruang sermon lantai 2 holi. Ase iharapkon hami haganupan pengurus sektor paling tidak adong mewakili holi ase boi roh tene. Na terakhir, pindah hun kuria on. Mulai sadari on pindah hun kuria on ma keluarga Raja Samuel Purba pakon Inang Osa Devi Sonia Madeleina Sihombing, niombah ni Bapa JK Purba. Sidea pindah hu GKPS Salemba. Na tongon-tongon terakhir sada nari tene. Ya. Minta maaf hanami halani terlambat ipadaskon hanami kebaktian olob-olob keluarga tanggal 2. Ni uhur nami Bapa Inang atap ise hita na lape mangadongkon partonggoan keluarga, boi pe ibaen hita lang maningon pas tanggal 2, anjaha galangan olob-olob boi iondoskon hubani pengurus sektor atap pe langsung hubani bendahara kuria. Ai ma tingting banta sadari on, tarima kasih, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na sirsir tong mamasu-masu hanami, na mangkaholongi hanami, lang tarbaen hanami Tuhan, mambahen na madear songon hinarosuhkon ni uhurMu. Tapi totap do anggo holongMu hubannami. Halani ai, diatei tupa puji-pujian da hansa iberehon hanami hu Bamu ale Tuhan. Malas uhur nami Tuhan, boi marsididahan bohi hanami i kuria on. Ase tongon marhiteihon ni bohi ni hasoman nami, boi ididah sidea holong ni Tuhan, terberkati sidea marhiteihon ni pambahenan nami, marhiteihon ni bohi na minar, marpasu-pasu Ham marhiteihon ni in ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, Ham ma na masu-masu homa piga-piga anggota kuriaMu, na dob marulang tahun bani na saminggu on. Ase ibagas pangarapan hu Bamu, semakin toguh haporsayaon ni sidea, semakin dewasa secara jasmani, semakin secara rohani, apalagi ale Tuhan. Semakin tambah panandaion-Mu, panandaion ni sidea hu Bamu, anjaha semakin matang secara iman ale Tuhan. Bapa, martonggo hanami homa secara khusus hubani na maposo nami, na sedang mengikuti retreat sonari i Parapat ale Tuhan, mulai ari Jumat na lewat. Ase Ham ma na torus na masu-masu sidea, membentuk sidea, ase berubah sidea ale Tuhan, sarupa pakon na hinarosuhkon ni uhurMu. Boi sidea bertumbuh berbuah, anjaha gabe memiliki kesaksian yang hidup i tongah-tongah ni kuriaMu. Ibagas haposoon ni sidea sihol hanami, ase Ham ma membentuk karakter ni sidea ale Tuhan, ase sintong-sintong sidea mabiar mananda Ham ale Bapa i surga. Sonai homa pelayanan sektor 5 Jeriko, ase Ham homa na masu-masu sidea ale Tuhan. Ibagas haganupan pelayanan ni sidea, na ihorjahon ni sidea, kebersamaan ni sidea, ase Ham homa torus na mambere gogoh hubani sidea. Hamulakan ni sidea holi na maposo pakon sektor 5, Ham mangiring-iring anjaha manogu-nogu sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, haganupan horja nami na saminggu on. Kegiatan seksi-seksi, partonggoan-partonggoan, pakon haganupan ale Tuhan, ase Ham ma na masu-masu ale Tuhan. Secara khusus martonggo hanami ale Tuhan, hubani inang penginjil nami, PW Sortauli Sinaga, inang Nyonya D.A. Sihotang, na mulak nangkonai hun gereja on halani hurang sehat. Ham ma na masu-masu inang on ale Tuhan. Ibagas haganupan kekurangan ni angkulani, Ham ma na menyempurnahon ale Tuhan. Ham mambere gogoh, Ham mambere semangat, ase boi ia Tuhan, boi kembali pulih anjaha marsaor pakon hanami bani ari-ari na laho roh ale Tuhan. Keluarga pe ase boi sidea homa sepakat, sehati mangurus inang on, ase boi Tuhan terjalin kesembuhan hubani inang on. Sonai homa hubani haganupan hasoman nami na ibagas pemulihan, atap ija pe sidea Tuhan, i rumah atap pe i rumah sakit, ase Ham homa na mambere hamalumon, ase tongon Tuhan boi margogoh, anjaha malas uhur nami, piga-piga hasoman nami ibagas na pemulihan boi homa ididahkan nami hadir i gereja on ale Tuhan. Tarpuji ma Ham ale Tuhan, ibani holong-Mu hubannami, hubani sidea tarlobih ale Tuhan. Tuhan, martonggo hanami hubani haganupan pergumulan hidup nami ale Tuhan. Keluarga lepas keluarga, masalah pekerjaan ni orang tua, horja ni dakdanak, sikolah ni dakdanak, pergumulan ekonomi, Tuhan, Ham do simada pasu-pasu. Ase bukahon Ham ma pasu-pasu-Mu ale Tuhan, hubani tiap-tiap keluarga na membutuhkon i tempat on ale Tuhan. Ase semakin marmulia Ham i tongah-tongah nami ale Tuhan. Semakin semangat hanami, anjaha pos do uhur nami ale Tuhan. Setiap orang yang berseru kepada Tuhan tidak akan dikecewakan. Na mangindo hu Bamu ale Tuhan, lang tolakon-Mu in ale Bapa. Holong ma atei-Mu Tuhan, pasu-pasu Ham hanami haganupan, tiap-tiap keluarga ijon ale Tuhan. Tuhan, sihol hanami manjalo hata-Mu na ipadas ni penginjil nami. Ase Ham homa torus na masu-masu pemberitaan Injil, pemberitaan firman Tuhan. Anjaha baen Ham ma uhur nami haganupan sebagai tanah yang lembut untuk menaburkan firman-Mu. Ase boi tubuh haporsayaon marhiteihon ni pemberitaan firman sadari on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham inang PW nami, pake Ham ia gabe saluran berkat-Mu melalui firman-Mu, padaskon sura-sura-Mu melalui hata-Mu hubannami haganupan. Tarpuji tarmulia ma Ham Tuhan, Ham ma na masu-masu hanami haganupan ibagas saminggu na roh on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei galangan koor humbani seksi inang. Husombah Ham Tuhan, tangihon ahu, sai uhurMu Tuhan, pasaut Ham. Paima itangar hita hata ni Tuhan na ibabankon inang PW Narsinta Manik, dear Bapa Inang, ase pasirtir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 337 ayat 1 das hubani ayat 3, Husombah Ham Tuhan. Sanggah tarsosak ahu, parngit tumang, iapoh Ham do ahu, sonang tumang. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Sonang do tongon pangahap nami Tuhan, mandalani ganup goluh nami, halani iahapkon hanami, age sanggah parngit, age sanggah tarsosak, tapi sirsir do Ham mangapoh paruhuran nami ganup marsada-sada. Sonaha pe situasi na idompakkon hanami, lang ongga itadingkon Ham hanami, pitah hanami mandalani goluh on. Tarima kasih ma Tuhan, bani ganupan dear layak ampa holong-Mu na tarsulur in, na totap iahapkon hanami das bani tingki on. Bapa nami na i surga, ibagas panorang on pe, isurahon hanami do Tuhan, sirsir manangihon hata-Mu, janah lang pitah manangihon, mamparimbagaskon, das ronsi na mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, marhitei Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing, ase jumpahan ulih na maharga hanami, marhiteihon ni haganup rangkaian ibadah minggu nami panorang on. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on, ai ma na tarsurat bani Jeremia bindu 18, ipungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 11. Pairik-irik hita ma ibagas uhurta. Pambahenan ni sitopahudon, usihan bani pambahenan ni Naibata. On do hata ni Jahowa, na roh hubani si Jeremia. Jongjong ma ho, anjaha tuad ma ho hu rumah ni sitopahudon. Ijai ma pabogehononku hatangku bam. Jadi tuad ma ahu hu rumah ni sitopahudon ai, anjaha tonggor ma. Tudu do ia marhorja, manjolom parugasni ai. Tapi hudon na sihol paulionni ai humbani tanoh halampung, maseda do ibagas tangan ni sitopahudon ai. Jadi ipauli ma hudon na legan hunjai, sonaha na dear nini uhurni. Dob ai roh ma hata ni Jahowa hubangku sonon: Ai seng tarbahen Ahu gakni bannima, songon pambahen ni sitopahudon on, ale ginompar ni Israel, nini Jahowa. Tonggor ma, songon tanoh halampung ibagas tangan ni sitopahudon, sonai do hanima ibagas tanganku, ale ginompar ni Israel. Marsipota marsahap Ahu pasal sada bangsa, atap sada harajaon, laho mangorbat, manropuki, ampa parsedahon ai. Tapi anggo mubah do humbani hajahatonni, bangsa na dob hupalumba ai, jadi marpangulaki do uhurhu pasal hamagouan na dob huranggihon ai bani. Marsipota marsahap do Ahu pasal sada bangsa, atap sada harajaon, laho manuan ampa pajongjongkon ai. Tapi anggo ibahen na jahat i lobei ni matangku, seng itangihon sorangku, jadi solsolanku ma diringku pasal na madear, na sihol bahenonku hubani. Ai pe, hatahon ma hubani halak Juda ampa hubani pangisi ni Jerusalem: Sonon do hata ni Jahowa: Tonggor ma, domma huranggi hinan hamagouan dompak hanima, anjaha husurahon manlawan hanima. Mulak ma hanima, ganup humbani parlaho ni na masambor, anjaha padear hanima ma dalannima ampa pambahenannima. Tibar jai ma dasni. Amen. Kuria mandodingkon Haleluya nomor 18. Horas ma hubanta haganupan bapa pakon inang ronsi na maposo. Iya, lang salah nini uhur nami, anggo nongkan na marulang tahun ibagas saminggu on na dob ibasahon marhitei tingting, boi do ra jongjong i ianan ni be. Ase iboto halak manalam. Halani belum tentu i samping diri do na marulang tahun, tapi lape tontu itandai. Halani ai jongjong ma nasiam piga na adong ijon marulang tahun. Ulang do homa ibasai gorak hape lang homa ro, kecuali halani adong abatni. Iya, silakan bapa inang, kecuali mungkin anak sekolah minggu nongkan ai. Jongjong nasiam bai ianan nasiam, na ibasahon goran ni nongkan lewat tingting. Pitah dua do hansa, gok nongkan ai saminggu. Iya, tarima kasih, hundul nasiam. Jadi na i samping ni, na i muka belakang ni, manalam mewakili hita haganupan. Iya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo laho hita hu sada-sada toko barang pecah belah. Pasti do ongga be hita laho hu toko na manjual barang pecah belah, atap pe toko kaca. Gati do ibahen simada toko ai tulisan awas kaca, atap hati-hati mudah pecah. Dengan tujuan aha? Ase na mengunjungi toko ai na sihol mamboli ai ulang sembrono, tapi betul-betul ma ia ipardiateihon ulang sompat posah barang-barang na ijualni ai, pada akhirni boi terjadi hal-hal na lang iharosuhkon hita. Misalni, itu ganti ya, Bu, nini parjualan ai hubani na sihol mamboli. Kan sudah nggak enak, belum pun jadi kupegang sudah pecah. Akhirni akan terjadi persoalan pertengkaran. Nah, hita haganupan anggo marbeda pakon teks ni ambilanta santorap on. Teks ni ambilanta on paingatkon hita, bahkan isobut ijai, pecah, rusak, akan Kami ubah menjadi lebih baik lagi. Ai ma bani teks ni ambilanta on. Ketika bejana hudon na laho sitopaon ni panopa hudon ai mabolah i tanganni, maka dia berkata, akan Kuperbaiki, akan Kubuat yang lebih bagus lagi. Nai ma nini hata ni sipanopa hudon hubani na itopani ai. Nah, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nini bani teks ni ambilanta on, sanggah isuruh, iutus Naibata Nabi Jeremia, laho pagolpahon pasingatkon bangsa Israel, na domma daoh bentuk kehidupan ni sidea humbani halak na sepatutni mangkorjahon harosuh ni Naibata, ihatahon ijai, laho ma ho hu rumah ni sitopa hudon. Jadi hu rumah ni sitopa hudon do isuruh Jahowa Jeremia laho marlajar. Belajar dari proses kerja ni sitopa hudon ai, ididah secara langsung aha do na terjadi, bagaimana sebenarnya untuk membentuk satu periuk ataupun satu bejana yang bagus. Lang isuruh marlajar, laho ho hu istana, laho ho hu rumah ni raja, marlajar ho hujai, lang sonai. Hita ganupan, tontu on sihol menyadarhon hita, age umat Tuhan, bahasa lang torus hape orang-orang yang kita anggap guru besar ibagas goluhta on, mampu mungkin menjadi teladan, memperlihatkan kehidupan na mungkin boi langsung iterjemahkon hita, iberlakuhon hita secara sederhana. Tidak seterusnya orang-orang yang menjadi guru itu, tapi santabi, lang na laho mangorui sangap nasiam guru-guru besar, tidak. Domu hubani teks ni ambilanta on do. Kenapa mesti ke rumah yang sederhana, ke rumah seorang pengrajin, ke rumah yang memiliki, tanda kutip, anggo mobil nongkan ai bengkel, yang memiliki bengkel, yang sedang berantakan, yang sedang berdebu, yang sedang memiliki benda-benda yang belum selesai, isuruh si Jeremia. Kan, subai tage, pikirhon hita, kenapa ya mesti ke sana Jeremia itu disuruh Tuhan untuk belajar? Kenapa bukan kepada yang hebat, yang lain sebagai ini? Tontu on pataridahkon bahasa Tuhan ibagas na padaskon harosuhni, boi do ipakeini sagala ianan, sagala tempat untuk menyatakan kehendaknya yang mulia itu. Bandingkon hita ge ianan tubuh ni Tuhan Jesus, kan nai do. Anggo ibandingkon hita pakon tempat lahirnya Tuhan Yesus itu, di tempat mana dia? Kenapa enggak harus di istana, di rumah sakit atau apapun itu namanya? Kenapa? Tapi kenapa harus di tempat di kandang domba? Artini ijai, bebas do Naibata laho manotapkon, padaskon sura-surani, harosuhni, atap ija pe ia marosuh, anjaha itu menjadi tempat yang ideal bani laho padaskon aha na sihol ihatahonni. Halani ai ihatahon, jongjong ma ho anjaha tuad ma ho hu rumah ni sitopahudon, ijai ma pabogeihononku hatangku bam. Nah, jadi tuad ma ahu hu rumah sitopahudon, anjaha tonggor ma, tudu do ia marhorja manjolom parugasni, tudu. Jadi hata tudu bukan karena kebetulan. Oh, na kebetulan do ai nini, tidak. Tetapi itu sudah dirancangkan dan direncanakan oleh Allah supaya Jeremia itu bisa memahami, bisa melihat, bisa mengerti. Oh, sonai ma hape borat ni sipanopahudon ai untuk mempersiapkan satu bejana yang baik. Nasiam inang penggemar keramik. Lang pala laho menyelidiki, lang pala. Ise adong i rumah nasiam keramik na banggal-banggal ai? Na etek pe dos do ai, na banggal. Ise adong i rumahta be na margoran keramik? I rumah ni ise dong ai? Seng pala maila nasiam, i rumahku nini. Terbukalah, lang pe hupangindo. Tenang ma nasiam. Halai lang mungkin lang siak homa i rumahku anggo ibere nasiam pe, apalagi ma na banggal ai. Adong marujung goluh tetangga nami halak Karo, nantuari. Nantuari laho penguburan i Jambur, tapi laho hanami hu rumahni mangidah nari Rabu. Nah, masuk ahu hu rumah ni na sibap on. Do banggal-banggal aku bakku keramikni. Lebih besar-besar dari aku keramiknya itu. Banggalan ase jolma, gijangan. Betul. Lang mangoto-oto ia mangkatahon ai. Banggalan ase ahu, lang huboto i rumah nasiam, dong do banggalan humbani nasiam keramik nasiam? Anggo dong pe lang mahua. Na sihol sobutonku ijai, kan mangidah ai nasiam jenges tumang. Ai mase atak na puluhan juta pe hargani ai, iboli nasiam do. Hape anggo pada awalnya itu adalah dari tanah liat, tanoh halampung, na lang mararti, na idoge-doge. Bahkan kalau tanah liat disebutkan di sana, tumbuhan pun tidak tumbuh. Idoge-doge do ai. Bayangkon hita ma. Jadi anggo sihol isobut hita, proses untuk menjadikan satu keramik itu dari yang diinjak-injak, dari yang tidak ada harganya, dari yang dibuang orang, menjadi bernilai dan berharga. Demikianlah proses pembuatan pambahenan untuk membentuk satu keramik menjadi keramik yang mahal. Age pe ididah hita ijai si tukang keramik sitopahudon nongkan ai, anggo bani bahasa Simalungun ihatahon do sitopahudon. Songon na terlalu sempit pengertianni kan. Hape ijon pembuat bejana, bejana itu bisa bermacam-macam termasuk membuat keramik. Hun tanoh liat do haganupan ai, age pe mungkin campuran ni ai, bahan-bahan untuk itu bisa dicampur dengan yang lainnya yang lebih bagus. Nah, hita haganupan nini ijai, sanggah paulihon ai ma Jeremia das, jadi piga-piga hal na ididah hita ijai, proses pembuatan ai lang mudah, tapi betul-betul dengan ketelitian dan ketelatenan dan kesabaran yang luar biasa. Ai ibuat ma lobei tanoh ai, tanoh liat pe adong do lima jenis. Tanah liat itu ada lima jenis. Jadi enggak juga semua tanah liat itu bisa dibentuk menjadi membuat satu keramik. Tetapi dipilihlah itu yang lebih bagus, yang mungkin tingkat kebasahannya dan lain sebagainya untuk menjadihon sebuah keramik. Berarti ijai pertama memilih, memilih. Ai dope nomor sada memilih dulu. Baru dobkonsi ai, dobkonsi ipilih nongkan tanoh ai, ipilliti ma homa atap dong sampah, atap adong butir-butiran batu ataupun butiran pasir yang besar. Itu harus dibuang supaya bisa dimasukkan ke alat yang membuat keramik tersebut boi lentur, boi lemas, ia untuk mudah dibentuk sesuai dengan kehendak yang menjadikannya mau jadi apakah barang tersebut dibuatnya. Tapi hita haganupan, lang apala sonai na sihol itangkasi hita. Tapi nini, anggo sonai do bani ayat 4, nini nongkan, ra do homa maseda. Bayangkon hita, domma sonai nongkan telatenni, domma sonai telitini, cermatnya untuk membaguskan itu. Hape nini, boi ope homa maseda i tangan ni sipanopa ai, bisa lagi rusak. Lalu kita bertanya, kalau rusak terus dicampakkannya? Nasiam anggo keramik nasiam mulai retak, mintor iambukkon, icampakkon nasiam do? Naha do? Lang kan, anggo boi dope ilem, atap lemah siarganan, kita berusaha untuk itu. Anggo boi dope isolatif dengan sesuai dengan bunga daripada keramik itu, kita usahakan untuk itu. Maka nini bani teks ni ambilanta on, maseda do ididah si Jeremia ma ai, rusak rupanya di tangan si pembuat bejana tadi itu, yang untuk dibuatnya itu jadi bejana. Jadi ipauli ma use na legan. Lang isampakkon, tapi dibentuk lagi. Dimulai dari awal, dari titik nol use. Ai ma use nini hanami nongkan ai, maningon penuh kesabaran. Lang mintor iambukkon. Age pe teks ni ambilanta on martudu-tudu hubani bangsa Israel. Na bani panorang ijia domma mardosa, domma malanggar, marnaibata na legan marhite na manombah gana-gana, moral ni sidea pe lang be pataridahkon moral na mangkargahon hajongjongan ni sidea sebagai umat pilihan Tuhan, tapi lang mintor iambukkon. Lang mintor iambukkon. Dibentuk lagi. Ibaen use songon harosuhni. Ai ma use, dobkonsi marlajar Jeremia humbani haganupan proses-proses na ihorjahon ni sitopahudon nongkan ai, ihatahon ma hubani Jeremia, roh ma hata ni Jahowa. On ma na sihol ipatangkas hubani Jeremia, na sihol sipadasonni hu tonga-tonga ni bangsa Israel. Bani ayat 5, roh ma hata ni Jahowa hubangku sonon. Ai seng tarbahen ahu gakni bannima, songon pambahen ni sitopahudon on, ale ginompar ni Israel, nini Jahowa. Tonggor ma, songon tanoh halampung ibagas tangan ni sitopahudon, sonai do hanima ibagas tanganku, ale ginompar ni Israel. Bapa inang na maposo hita haganupan, ipatudos do bangsa Israel, age das hubanta bani panorang on, songon tanoh halampung do hita i tangan ni Jahowa. Songon tanoh liat na siap dibentuk sesuai hubani harosuh ni Naibata. Anjaha lang pala isungkunhon hita, kok kalau Tuhan itu mau membentuk aku seturut dengan kehendak-Nya, kenapa mesti begini? Kenapa tidak seperti orang lain simpelnya, sederhananya, dan lain sebagainya? Boi do masam-masam anggapanta, tanggapanta, ibagas na iproses goluhta on. Tapi hita haganupan nini nongkan ai, proses itu harus menjadi kehendak Tuhan. Atap na dokah tu pe proses ni ai manurut nasiam, ihukkon hita ma lah. Karena pada akhirnya, sesudah dibentuk, sesudah diproses, maka akan keluar hasilnya seperti yang diharapkan Tuhan bani goluhta on. Jadi anggo parnaboritan misalni, kesulitan ekonomi, kesulitan finansial na idompakkon nasiam, kesulitan bani na mandompakkon nyombah, horja ni nyombah, pakon na legan. Kita anggaplah itu kita sedang diproses Tuhan di dalam tangan-Nya. Jadi lang mandole, lang pala marsungkun-sungkun. Ai nini ijai, anggo ibasa hita humbani Jesaya 41, proses itu tidak mudah. Proses pembentukan ai minta tolong. Basa nasiam lobei bani Jesaya 41 ayat 25b. Boi bahasa Indonesia, boi bahasa Simalungun. Ase ididah hita, boi do hape sonai parjadini sanggah hita menjalani proses pembentukan humbani Naibata. Silakan. Minta tolong. Iya, tarima kasih. Na sihol sobuton ijai, tukang periuk, tukang tanah liat itu idogei-dogei. Idogei-dogei do tanoh ai, ase boi songon na iharosuhkonni terjadi. Bayangkon hita ma bapa inang, anggo ibentuk ma goluhta on, kadang boi do pangahapta halak na legan ipakei Tuhan songon na mandogei-dogei hita. Sepertinya kita itu tidak punya harga diri. Boi do sonai. Kadang boi do iahapkon hita marhitei tukas-tukas ni halak na legan hubanta, sepertinya kita itu tidak ada nilainya, tidak ada harganya di hadapan orang. Boi do sonai. Hina, layas uhur ni halak mangidah hita, halani mungkin keadaanta lang dos pakon keadaan ni sidea. Niombahta mungkin lang berhasil, niombah ni sidea berhasil. Ada banyak perbandingan-perbandingan ni pargoluhan on na boi iahapkon hita itu sebagai proses untuk membentuk kehidupan kita menjadi seperti yang diharapkan Tuhan bani goluhta on. Halak sirsir marpahompu, misalni. Diri pahompu, hompe lape. Kan contoh do ai kan nang? Boi do sonai. Halak domma marnini marnono, misalni. Diri lape. Laho marrumah tangga pe lape. Anggo bidang ai. Anak ni halak, niombah ni halak domma mangirimi setiap bulan. Hape diri manguluri dope laho mambalanjai sidea. Itu contoh. Kan boi do haganupan. Nah, Tapi jangan pernah bandingkan cara Tuhan memproses hidupmu dengan cara Tuhan memproses hidup orang lain. Masing-masing punya caranya sendiri. Tuhan punya cara sendiri untuk memproses kehidupan setiap orang berbeda-beda. Anggap hita ma ai sebagai proses. Anggo nongkan isobut ijai kan idoge-doge seperti tukang periuk menginjak-injak tanah liat. Demikian dia akan menginjak-injak penguasa seperti lumpur. Jadi tanoh liat ai adong dope hape i toruh ni ai, aha, lumpur. Anggo lumpur lang tarkahua be kan? Lang tarkahua be. Kecuali idoge-doge mando lalap, semakin menjadi bubur, semakin menjadi lumpur. Nah, ai ma, dobkonsi ai bani Jesaya 49 ayat 9b. Jesaya 45 ayat 9b. Minta tolong sahali nari, basahon ham inang na sirsir. Tak tolong nang, atap nasiam bapa pe, atap ise pe na dob dapot. Bahasa Simalungun oke, bahasa Indonesia oke. Silakan. Jesaya 45 ayat 9b, ayat 9 ai pe ganup lang mahua. Iya, tarima kasih. Idah kita. Maka ketika kita diproses, jangan pernah protes. Terima, jalani aja. Maka pada akhirnya anugerah Tuhan itu akan dinyatakan ibagas goluhta. Nini ijai, adakah tanah liat berkata kepada pembentuknya, "Apakah yang kau buat?" Atau yang telah dibuatnya? Lang ongga hita protes ibagas goluhta on hubani Tuhan. Jadi lang pala mase sonon au, mase sonon, lang pala. Terimalah itu, jalanilah itu menjadi proses na mambahen hita seperti yang diinginkan Tuhan, bukan seperti yang diinginkan oleh manusia-manusia. Lang, seperti yang diinginkan oleh Tuhan. Halani ai bani ayat 6, ayat 7 das hubani ayat 8 ai sasintongni, keras do Naibata patandahon kuasani, patandahon dirini, na boi do haganupan ibahenni. Maka ipake ijai, nini, marsipota marsahap au pasal sada bangsa atap sada harajaon, laho mangorbat, manropuki ampa parsedahon ai. Sudah dirancangkan Tuhan untuk Jehuda bani panorang ai, paima tarbuang sidea. Tapi adong do catatan bani ayat 8. Tapi anggo mubah do humbani hajahatonni bangsa na dob hupalumba ai, jadi marpangulaki do uhurhu pasal hamagoan na dob huranggihon ai. Ada na isurahon ni Tuhan, adong perubahan hidup, adong pertobatan. Okelah, selama ini mereka sudah begitu. Tetapi ketika dihimbau, ketika diingatkan mereka harus berubah, harus bertobat, nini sasintongni ijai, anggo ra do sidea lang saut. Age pe domma sompat iranggihon Naibata pasal na lang madear, itu tidak akan terjadi. Ai do ase bani ayat 9 ai ihatahon, marsipota marsahap do au pasal sada bangsa. On kan kekuasaan mutlak ni Naibata, laho mambahen aha pe hubani bangsani. Marsahap au pasal sada bangsa atap sada harajaon, laho manuan ampa pajongjongkon ai. Tapi anggo ibahen na jahat, antara yang baik pakon ni na jahat, kan ididah hita ijai dua keadaan na sada iharosuhkon Naibata, sada nari lang iharosuhkon Naibata. Age pe domma ihatahon na madear do bahenonku bannima, tapi anggo na jahat do horja ni sidea nini, boi do itarikni use na madear ai. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, idah hita ayat 11 ai, ai pe hatahon ma, on ma sihatahonon ni bangsa hubani bangsa Israel, na sihol sipadason ni Jeremia, hatahon ma hubani halak Juda ampa pangisi ni Jerusalem, sonon do hata ni Jahowa, tonggor ma, domma huranggi hinan hamagoan dompak hanima. Kan? Lang adong sembunyi-sembunyi, transparan, to the point do Naibata. Domma huranggi hinan dompak hanima na jahat ataupun hasedaon. Tapi nini ijai, mulak ma hanima ganup humbani parlaho nima na masambor, anjaha padear hanima ma dalan nima ampa pambahenan nima. Artini sasintongni anggo bani Jeremia 29 ai, yang baiknya dari awal hingga akhirnya dirancangkan Naibata ibagas goluhta on. Na madear, na majenges, dari awal Dia merancangkan, tetapi ternyata i tongah-tongah ni dari awal hingga akhir itu ada banyak terjadi perubahan, bukan karena Allah, tapi halani parlaho pakon pambahenan ni jolma. Ase ai do se anggo ipadomu hita bani olop-olopta bulan September 122 tahun. Ambilan na madear. Tontu level ni pargoluhanta ai ma level na dob marbuah ibagas hadearon. Marbuah ibagas hajengeson. Lang be padearhon, songon na bani teks ni ambilanta on. Lang be padearhon, tapi nini ijai anggo topikta patorsahon parlaho ampa pambahenan. Nini uhur nami domma sungkup ganjang ni ambilan na madear, na laho manopa, na laho membentuk, na laho memproses pardalanan ni goluhta, sehingga kehidupan kita menjadi pargoluhan tindakan na dob ipatorsa, na dob dear, na dob marpambahenan na majenges ma. Maka anggo adong istilah Simalungun na mangkatahon, isuan ma timbaho, dua gantang sadari, na ubah ma parlaho, ulang songon sapari. Jadi ulang be songon sapari ai be, songon sanggah tading hita i raya, i Saribu Dolok, i dia do deba. Anggo domma i perantauan on hita, tongon-tongon ma parlaho na baru marhitehon ni na dob ipadear, ipajenges hata ni Naibata goluhta. Amen. Kuria mandodingkon Haleluya nomor 332 ayat 1. Martonggo use hita. Tarima kasih Tuhan, hata-Mu do hansa na gabe panotap bannami untuk mangkorjahon na madear, untuk marpambahenan seturut hubani harosuh ni uhur-Mu. Ase pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, bukti ni ambilan na madear, domma manondangi goluhnami, Domma patorsahon, domma padearhon pangabak parlaho pambahenannami selama 122 tahun. Tarima kasih bani ganup dear layak ampa idop ni uhurmu hubannami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu do in, in do na binerenami bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Iiringi musik hinorhon ni hamajuon ni jaman on. Ise pe na mangulai. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbo i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amin. Shalom, selamat hari Minggu hubanta ganupan.